Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Yeye Jamila Onel-onel yang cantik jelite. Teman-teman, ini ada si bocil makan ayam goreng Upin Ipin. Tapi kok tahu-tahu sakit perut ya? Nah, lo ngapa tuh ya? Penasaran kan teman-teman? Cus lihat aja nih ceritanya. Assalamualaikum, emak, ayo pulang. Lah, pada kemana ya? Kok sepi? Wah, ada ayam goreng Upin Ipin tuh. Numpung sepi, ayo makan ah. Enak banget ayam goreng Upin Ipinnya. Sedap. Mantul. Tapi kok lada-lada asem sih? Biarin dah, yang penting mantul dah. Duduk kok tahu-tahu perut ayah sakit sih. Aduh, sakit. Mak, Bang Jono, kok perut ayah tahu-tahu sakit? Tolong, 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 tolong. Loh, Joni, perut kamu kenapa? Aduh, perut ayah sakit nih, Bang Jono. Lah, sakit kenapa, Joni? Tadi ayah makan ayam goreng. Hey. Lah, makan ayam goreng yang di mana? Tadi yang di atas meja. Lah, yang di atas meja sini. Ya ampun, makanya Joni, kalau mau makan apa-apa tuh ngomong dulu. Itu ayam goreng udah basi, pengen ayah buang. Aduh, ade-ade aja. Mak, mak. Nih si Joni nih, mak, perutnya sakit, mak. Kenapa dong? Ade-ade lagi sih, ribut lagi nih pasti ya, ribut deh. Ini, mak, perutnya si Joni sakit gara-gara makan ayam goreng basi. Gimana tuh, mak? Ya Allah, entepan ayam goreng udah basi. Jono juga nih, disuruh buang ayamnya kagak dibuang-buang sih. Jadi adiknya makan kan? Iya, maaf, ma. Tadi pengen dibuang, cuma Jono kebelet ee. Jadi ee dulu dah. Ah, ampun deh. Sini Joni, sini, ayo muntahin, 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 yo muntahin. Muntahin, muntahin, muntahin. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Ya Allah teman-teman, dibakar kumisnya. Dibakar kumisnya teman-teman loh. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeye Jamila Onel-onel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi minggu pagi ya jalan-jalan teman-teman ke pasar kaget, ketemu banyak ondel-ondel. Tiba-tiba teman-teman ada ondel-ondel yang kumisnya dibakar. Nah lo kenapa tuh ye? Penasaran pan? Just lihat aja nih videonya. Teman-teman, ada banyak banget ondel-ondel ini. Seru bener ya, banyak bener ondel-ondelnya. Sebenarnya ah, kita liatin ya ah. Ada joget lihat di sini ya. Seru bener dah pada joget mo. Wah, ayo disawir. Lumayan banget. Makasih ya, Po. Ah, lumayan nih buat bayar kreditan panci aye. Hehehe. Makasih ya, Po Jamile, Bang Baran. Iya. Lah, hei. Lah, aye mana kagak dibagi nih? Jamile, Baron. Tadu, tadu ya, tadu. Mana aye? Mana? Nah, ini dong. Makasih ya. Lumayan dah buat beli kopi. Bang Baron, Bang Jamil, makasih banyak. Ya Allah, ini dikasih duit. Bang, dikasih berapa tadi bagi aja ya? Hihi. Aduh, kumis aye, ngapa copot begini ya? Jamile, Baron, jangan di-shot ngapa? Ya malu aye ini, kumis aye copot. Woi, lah, jangan divideoin. Dah jadi kacangin. Jamile, Baron. Waduh, kacau dah. Aye malu ini mah. Apa cepetan apa rapiin ini, Po. Aduh. Dah, Bang Baron sama Po Jamile apa gimana urusannya sih? Pan aye malu masuk video. Aduh, aye bisa diketawain orang-orang se-Indonesia ini mah. Aduh, Baron, Jamile, Jamile.